Ncaws Npas nyob rau Noom Xoos na, tshav pob nyob rau Noom Xoos na. No nyob rau Noom Xoos Phu Loos toj rau Noom Xoos ib na. No nyob rau taj thib xoom, tab sis mas los txog rau taj thib ob no ces ka ma kas tias lub npas laj nab, laj nab ntej lawm na, neeg laj nab ntej na ces thaum no ces cia li cob tseg tsis tau cov sij hawm na. Ces xav xum ces neeg cia los pawg lug sib tham tsis muaj chaw haum, ka ma kas ntxiav txim tsis laib na. Ces ntxhov phoov li no xwb na. Tsis tau muaj sij hawm tas na, tab sis mas tam sim no ces Phu Loos nkag mus lawm tab sis mas laj nab lawm na. Ces tsis muaj chaw sib tham haum ces nyob pawg lug no xwb tos faus na. Yog qhab nees tsis phwj tsis nce ces tos faus xwb na. Faus ces tso tseg li no xwb ntag nyob rau xyoo no na. Tam sim no ces Phu Loos nkag ib lawm tab sis mas raug faus lawm na. Hais tias laj nab ces raug faus lawm na, tab sis mas txhua txhua tus puav leej nyob sab nraud pom hais tias tsis yog laj nab na. Lawv ka ma kas tib leeg laj nab xwb na. Koj xav li cas txog rau qhov lawv hais tias laj nab no xwb? Tsis laj nab li lub ntawd. Yog lub no tsis laj nab 100% li yog. Koj xav li cas xwb hais txog qhov lawv tias lub mas laj nab no? Kuv paub mas tsis. Lub npas no kuv yeej pom tus pawb npas no yom, tuaj mus ces thaum ya plaws mus ces lawv mam sib fuas pem pab tus nkag thiab. Tag nrho cov neeg nyob ntawm no lawv puav leej hais tias laj nab los yog ka ma kas tib leeg hais xwb? Ka ma kas tib leeg hais na. Ok, ka ma kas yog tus txhaum ib leeg xwb na. Ua tsaug rau koj xam phaj rau peb na. Nam, hle koj daim qhov ncauj ntawm koj a. Puas lom zem thiab hnub no na? Los kawg. Tam sim no tab tom nyob rau qhab txiav txim tias yeej thiab caum thiab tsis yeej thiab tsis ncaws lawm no xwb na. Tus no yog ib tug dej nyob rau thim Phu Loos no tab sis mas raug lawv muab lov ceg heev dhau ces ntog li ntog xwb na. Ncaws saib lub npas tseem ceeb li na tam sim no na. Lawv paub tias tus no tus kheem lawm na. Sib ntsib nyob rau lwm zaj na.